Горнай улууһа сааскы ыраастаныы үлэтигэр республикаҕа бастыҥнар кэккэлэригэр үлэ-хамнас хайдах ыытыллыбытын салгыы кэлэр сюжекка көрүҥ. Сандал саас чаҕыл күннэрин баттаһа устар кыһыны быһа мунньуллубут кир-хох тахсан, сорох сирдэринэн сүөргү хартыына. Маныаха кулун тутар ыйтан бүтүн улуус үрдүнэн икки ыйдаах ыраастаныы ыйдара биллэриллибитэ. Хамсааһын чэрчитинэн үгүс тэрилтэлэр, биирдиилээн дьон үгүс үлэни ыыттылар. Ол эрэн кэмигэр туттуммакка, эппиэккэ миэрэҕэ да тардыллыбыттар аҕыйаҕа суохтар. Биһантан тахса хоботунньуктар бардылар, улуус үрдүнэн уонна тыһыынчаттан тахса киһи кыттыһан үлэлээтэ. Биһиги инспекция үлэһиттэрэ туох кыраастаны ыйдаран постоянно кэтээн көрөбүт уонна бэрэбиэркэбитигэр уопсайа уонтан тахса ким буруйдаах булуллан быраабаланы кэһии иһин ыстырааптаннылар. Күн-дьыл сылыйыыта салгыы Бэрдьигэстээх нэһилиэгин дьаһалтата ыраастаныы ыйын биллэрдэ. Бүгүн нэһилиэк тэрилтэлэрин эдэр үлэһиттэрэ күргүөмүнэн тахсан киин уулуссалар кытыыларын ыраастаатылар. Олун тахан бу субботниктыы сылдьабыт. Уонтан таха кул хомуйдубут. Хорохторун хааларан хорохторун тиэйтэрдибит. Ону биир бөх ким биир тахха турар. Ону биир өссө бу бу билин кэлэр мессенджикка эмиэ таххаллары тахыахтарын наада. Нэһилиэккэ ордук ыарахан балаһыанньа элбэх квартиралаах дьиэлэр эҥэрдэригэр тахсан турар. Билин уопсай дьиэлэр именно бу администрация көмөтүнэн туох хомуйа дьалар. Дьоннорун атын тэрилтэни көрдөөн, аты көрдөөн буну хаяммыт, кэпсэтэммит. Бу курдук нэһилиэк чэбир туруга хас биирдиибит чэнчис туттунуутуттан тутулуктааҕын умнуо суох тустаахпыт. Елена Аммосова, Егор Тимофеев, Иван Слепцов, Саха телевидениетэ, Горнай.